adaletsizliğin olduğu yerde yokuz dedik ve Cumhur İttifakı'ndan dışarı çıktık. 3 senede 10 trilyon bütçe açığı verip de bu milleti 10 trilyon daha borcun altına sokacaksın. 3 senede 181 milyar dolar daha faiz ödeyeceksin. Biz de orada kenarda oturup size destek vereceğiz. Böyle bir şeyi Milli Görüş'ün kabul etmesi mümkün değil. Milli Görüş'ün ekonomi modeline geçin. Bu borç, faiz, zam, vergi ekonomisini bırakın dedik, dinlemediler. Aynı tas, aynı hamam devam ettiler. Biz de sömürünün olduğu yerde yokuz, adaletsizliğin olduğu yerde yokuz dedik ve Cumhur İttifakı'ndan dışarı çıktık. Bundan sonra da hiçbir zaman adaletsizliğin ve sömürünün olduğu yerde olmayacak. Milli Görüş, önce millet diyen anlayıştır. Milli Görüş, paylaşımda adalet, adil ekonomik düzendir. Borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine üretim, istihdam ve ihracat odaklı ekonomi demektir.